los peb noj qaub kiag, cas nkaus pom saum ntuj ne yom. Kuv loo thwj puag tom tsev tuaj noj qaub tom teb. Loo thwj puag tom tsev tuaj noj qaub tom teb. Cov phob laj no nws qab qab, nws tsis qaub na. Nws tsis qaub ib sis kuv rov qab pem thaj rau. Qab qab zib na. Tab sis qhov noj hais tias qhov muab pem thaj rau mas phwj qhov tias kom yus, twb yog tias kuv noj ntau dhau phwj qhov tias kom yus noj kom txhob mob plhaw. Qab qab, qab tiag tiag los. Kuv ces noj qaub ntau tej kawg kuv xam maj tau muab tsab qaub no de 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 tag. Tshuav cov ntsuab no hab, tsis muaj cov liab, tsis muaj cov dub li. Ub, cas ntsaum sim tuaj nrog kuv ua xiauj na. Yog tias muaj ib co kua txob mas qab heev tib si mas twb yog tias kuv mab noj dhau kuv tsis nco qab nqa tuaj nyob tim tsev tid. Kuv tsis xaus li, kuv nqos kheej. Muaj ob thob ntsaum no pom tsawg zog. Yog, lawv muaj ib co txeej ntau peb noj cov hauv. De tsaum no tsho no. Cas rab riam no ntse luaj thiab yom. Qab tiag li. Ub no, cas ub no daj daj ne, ub no qaub. Tso qhov no muab tas rau mas noj. Lawv, kuv neej tiag ces nyob tom teb ha. Kuv neej tiag ces twb tsis zoo li hauv Facebook thiab hauv TikTok no. Tag dhau yom, nyuam qhuav tuaj teb hnub no. Nyuam qhuav tuaj teb hnub no, tsis dag tias nyob tom teb tawv yom. Qab, qaub, nej pom kuv noj kuv puas nyas? Kuv tsis nyas li yom. Qhov kuv tsis nyas no nej paub tias yog cas kuv tsis nyas. Vim tias kuv tais pem thaj no ntau ntau a. Kuv tais no tas ntau ib ntau. Ntau tiag, leej twg xav noj ces leej twg xav noj ces tuaj. Cov no peb tsis laib cog li, nws cia tuaj nws ntau ntau. Cov tshuav peb tsob loj loj nyob puag tom, puag tom tom peb qhov dej puag tom tab sis tod yog hav zoov kuv, kuv tais tais cau, kuv tsis tau luag mus tod yom. Kuv tuaj noj tsob ze ze ntawm peb tsev no. Kuv twb noj tag 50 tawm lub. Sim noj, noj yog poob kuv khaws. No tsis yog kuv de, kuv tseem khaws. Muab de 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 tag tsis muaj cov de, cov no yog cov seem poob khaws. Tsis khe khe li yom. Tsuas yog qaub. Tab sis mas no yog kuv nphav nws poob es kuv khaws, nws tsis yog tias nws poob peb hnub uas tuaj khaws. Tej cov no nws siav dhau, nws siav dhau ces kuv ib nyuag nphav ces nws poob kiag kuv mam khaws. Qab tiag tiag. Kuv xav maj tuaj puag tom Phooj Xab Vam tuaj noj qaub tom Xam Nyej tom no. Kuv twb tsis tau noj, kuv tseem tsis tau noj su thiab. Tuaj txog sim tuaj noj qaub kiag. Cov neeg nqhis qaub ces li no tiag. Kuv li, nej noj nqaij nej tsis hu kuv los kuv yeej tsis tu siab li. Tab sis yog tias nej noj qaub nej tsis hu kuv ces kuv tu siab rau nej. Yog tias coj kuv mus xeem noj qaub ces kuv xav tias kuv ces kawg laib thib ib li os. Kuv ces kuv noj tau qaub tshaj. Qaub mam no los kuv yeej noj tas. Qaub ces kuv noj tau tas li. Kuv ces yog coj mus xeem noj qaub ces kuv ces kawg laiv number ib. Ho qhov kuv muab pem thaj xyoo no mas nws phwj qhov tias, ib yam tias kuv tsis tau noj, kuv tseem tsis tau noj mov, nws noj phwj qhov ntawd xwb. Phwj qhov tias kuv tseem tsis tau noj mov pheej mob plab cov pem thaj no. Ib yam tias kuv xam maj yoo su puag tom teb tuaj noj txiv phuab las na. Yog tias ib pliag kuv hais seb, es kuv hais seb kuv meb puas kam. Yog kuv meb kam ces kuv mam coj peb mus noj tsob loj loj puag tod es kuv meb khuv khub.